Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons entreprendre un voyage spirituel puissant en explorant les principaux psaumes de la Bible dans une prière inspirante. Je vous invite à vous joindre à moi alors que nous nous connectons aux paroles sacrées qui ont le pouvoir de nous renforcer, de nous réconforter et de nous inspirer. Si vous n'avez pas encore rejoint notre communauté, je vous invite à le faire, où nous partageons des réflexions spirituelles comme celle-ci. Commençons cette prière spéciale et découvrons ensemble la profondeur des psaumes de la Bible. Père aimant, nous nous approchons de toi avec gratitude pour le refuge et la protection que nous trouvons dans ton soin, comme le psaume 91 nous l'enseigne. Nous reconnaissons que tu es notre abri sûr, où nous trouvons la paix et le réconfort. Nous te prions de nous délivrer de tous les dangers et des pièges, qu'ils soient physiques ou spirituels. Nous avons confiance en ta promesse selon laquelle, quand nous t'invoquons, tu nous écoutes et es avec nous dans nos tribulations. Nous te demandons ta présence constante dans nos vies, surtout en temps de difficulté. Père aimant, nous nous approchons de toi avec gratitude pour la confiance que nous trouvons dans le psaume 23. Nous reconnaissons que tu es notre berger et que rien ne nous manque. En temps de difficulté, nous trouvons du réconfort dans ta présence constante. Nous te prions pour ton guidance et ta protection dans nos vies. Nous savons que dans ta présence, il y a une plénitude de joie. Puissions-nous trouver la paix et le contentement en toi, quelle que soit la situation. Père céleste, dans l'humilité et la révérence, nous nous adressons à toi, inspirés par les paroles du psaume 27. Nous reconnaissons que tu es notre lumière et notre salut, et nous n'avons pas à craindre. En temps d'incertitude et d'adversité, nous comptons sur ta protection et ton refuge. Nous te prions pour ton guidance dans nos vies, tout comme le psalmiste l'a imploré, « Conduis-moi dans ton droit chemin ». Psaume 27, verset 11. Seigneur, au milieu des batailles de la vie, nous savons que nous pouvons trouver force et courage en toi. Nous te prions de nous délivrer de tout mal et de nous accorder ta paix qui dépasse toute compréhension. Nous avons confiance en la promesse que nous verrons ta bonté dans le pays des vivants. Puissions-nous attendre avec patience et foi, sachant que ta grâce est suffisante. Seigneur, notre Dieu et Rédempteur, nous nous adressons à toi avec des cœurs remplis de gratitude, inspirés par les paroles du psaume 34. Nous reconnaissons que tu es bon, et ta miséricorde dure à toujours. Aujourd'hui, nous glorifions ton nom et bénissons ta présence dans nos vies. Tout comme le psalmiste l'a proclamé, « Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. » Psaume 34, verset 1. Nous te prions de nous aider à te louer et à te glorifier en toutes circonstances de nos vies. Seigneur, nous reconnaissons que lorsque nous t'invoquons, tu nous entends et nous délivres de toutes nos craintes. Tout comme le psalmiste l'a déclaré, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les délivre. Psaume 34, verset 7. Nous te prions pour ta protection constante dans nos vies, nous gardant de tout mal. Nous te prions de nous enseigner la crainte de toi, car la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Psaume 34, verset 9. Puissions-nous vivre dans la révérence envers toi, cherchant tes voies et apprenant ta sagesse. Seigneur, nous savons que des épreuves et des tribulations peuvent surgir dans nos vies, mais nous avons confiance que beaucoup sont les malheurs du juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Psaume 34, verset 19. Nous te prions pour ton intervention dans tous les domaines de nos vies, sachant que en toi nous trouvons refuge et délivrance. Cher Père céleste, nous nous adressons à toi avec des cœurs remplis de gratitude, inspirés par les paroles du psaume 40. Nous reconnaissons que tu es notre secours constant, et nous attendons patiemment en toi. Aujourd'hui, nous louons ta justice et ta fidélité. Tout comme le psalmiste l'a proclamé, « J'ai patiemment attendu l'Éternel, et il s'est incliné vers moi, et il a entendu mon cri. » Psaume 40, verset 1. Nous te prions de nous accorder la patience et la confiance en toi dans toutes les circonstances. Seigneur, nous sommes conscients que ta miséricorde est profonde et que ta bienveillance est incomparable. Nous te prions pour ton secours et ton accompagnement,
tout comme le psalmiste l'a imploré, tu es mon soutien et mon libérateur, n'attends pas, ô mon Dieu. Psaume 40, verset 17. Nous te demandons ton intervention dans nos vies, sachant qu'en toi, nous trouvons refuge et salut. Nous te prions de nous habiliter à accomplir ta volonté, car, je me hâte, je n'hésite pas à observer tes commandements. Psaume 40, verset, émoticône, n'en croyant pas ses yeux. Que nous puissions rechercher ta direction et suivre tes chemins avec zèle et dévouement. Seigneur, nous reconnaissons que, au cœur des tourments de la vie, ta présence est notre plus grande force. Tout comme le psalmiste l'a proclamé, quand je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 40, verset 4. Nous te prions pour que ta présence soit constante dans nos vies, particulièrement en temps de difficulté. Père Céleste, nous nous adressons humblement à toi, inspirés par les paroles du psaume 51. Nous reconnaissons nos erreurs et nos péchés devant toi, et nous cherchons ta grâce et ton pardon. Aujourd'hui, nous appelons comme l'a fait le psalmiste, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, efface mes transgressions, selon ta grande compassion. » Psaume 51, verset 1. Nous te prions, par ta grâce, de pardonner nos péchés et de nous purifier de toute iniquité. Seigneur, nous reconnaissons que nous dépendons de toi pour la restauration spirituelle. Tout comme le psalmiste l'a supplié, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle un esprit bien disposé en moi. Psaume 51, verset 10. Nous te prions de transformer nos cœurs et de nous accorder un esprit renouvelé. Nous te prions de ne pas nous chasser de ta présence, tout comme le psalmiste le craignait, ne me rejette pas loin de ta face, et ne retire pas ton Esprit Saint de moi. Psaume 51, verset 11. Que nous puissions toujours jouir de la communion avec toi et de la puissance de ton Esprit dans nos vies. Nous reconnaissons que le sacrifice qui te plaît le plus est un cœur brisé et contrit. Nous te prions de nous permettre d'offrir des cœurs humbles et contrits, prêts à suivre tes voies et à obéir. Cher Dieu, notre gardien et protecteur, nous nous tournons vers toi avec humilité et confiance, inspirés par les paroles du psaume 121. Nous reconnaissons que notre secours vient de toi, celui qui a créé les cieux et la terre. Aujourd'hui, nous élevons nos regards vers les montagnes en nous demandant, d'où viendra notre secours? Notre secours vient de l'Éternel, celui qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121, versets 1 à 2. Nous mettons notre confiance en toi comme notre source de force et d'aide dans toutes les situations. Nous reconnaissons que tu es notre gardien, celui qui ne sommeille ni ne dort. Tout comme le psalmiste l'a proclamé, l'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta droite. Psaume 121, verset 5. Nous te prions pour que ta présence constante nous entoure, nous protégeant de tout mal. Nous te prions de nous garder de tout mal, de jour comme de nuit. Comme le psalmiste l'a dit, l'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Psaume 121, verset 7. Que nous puissions ressentir ta protection et ta paix en tout temps. Nous reconnaissons que tu es notre guide et notre protecteur à chaque étape de la vie. Tout comme le psalmiste l'a affirmé, l'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Psaume 121, verset, émoticône, n'en croyant pas ses yeux. Nous te prions pour ta guidance et ton soin à chaque pas que nous faisons. Cher Dieu, notre bâtisseur et protecteur, nous te remercions pour les paroles du psaume 127. Nous reconnaissons que sans ta présence et ton soin, nos efforts sont vains. Aujourd'hui, nous crions comme le psalmiste a crié, « Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. » Psaume 127, verset 1. Nous te demandons ta guidance et ta sagesse dans toutes nos entreprises, sachant qu'avec ton aide, nous pouvons construire avec un but et un sens. Nous reconnaissons que les enfants sont un héritage de l'Éternel. Tout comme le psalmiste l'a affirmé, « Voici, les fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. » Psaume 127, verset 3.
Nous te demandons ta bénédiction et ta protection sur nos enfants, sachant qu'ils sont des précieux cadeaux de ta grâce. Nous te prions de nous accorder le discernement pour prioriser notre famille et nos relations. Comme le psalmiste l'a dit, ne t'afflige pas à cause de ceux qui font le mal, et ne sois pas jaloux de ceux qui pratiquent l'iniquité. Psaume 127, verset 1. Que nous puissions garder nos yeux fixés sur toi et sur des valeurs qui promeuvent l'amour et la justice. Nous reconnaissons que, avec ta bénédiction, notre héritage est béni. Tout comme le psalmiste l'a déclaré, voici, ainsi sera béni l'homme qui craint l'Éternel. Psaume 127, verset 5. Nous te demandons de nous enseigner à vivre dans la révérence envers toi, afin que nos vies soient remplies de bénédictions. Au nom de Jésus, notre Sauveur et fondement, nous prononçons cette prière. Amen. Si vous recevez cette prière, laissez votre Amen dans les commentaires, vous ferez partie de notre communauté de prière en cliquant sur vous inscrire ci-dessous et le Seigneur vous bénira grandement avec nos prières.